Assalamualaikum, nama saya Irianti, umur saya 33 tahun, kota asal saya Palu. Keluhan yang pernah diderita anak saya mengalami hernia, demam, batuk, dan pilek. Dan memperkenalkan produk S3 adalah Ibu Anita dari Palu. Selama mengonsumsi propolis sebanyak 1 box, alhamdulillah anak saya hernianya membaik dan demamnya pun turun. Biasa demamnya 40 sampai 39. Semenjak mengkonsumsi propolis, anak saya sehat dan keluarga pun ikut sehat. Terima kasih S3 Indonesia.